Hello guys, so welcome back to my video. Again, orang tini funuknai wire by bag rapani plastic wire bag nor to kabang mano tabuk to amose trending soli chongo again nor to kabang man nukna ke tabang nong no funuknai pura to full to funuknai ki sebe funuknai gangoro map na wike ra wi tongo ke nai tong di ang ra bayei ra furu noro kaham ki nai dita ko ang tabo homan khalai kha tawa ang ro rasinai ken chibo sais mali hanyo hanai tuk mang sma trisi umur smano ko rabai kha tab ang bi mang homan ke raina bi na na ro nai tong diam ko ang raini pe bi kha gena ro screen to nogi mang khana koita rajak abno rok nai tong diam ang tabo grat mani jeng sanai nok mangkhana no rok koita khaito rapjak no rok tabo ang hakin radita no rok ring ang hakin no rabita ko ang tabo tuja khaiye pikha ang tabo ang running wire by rapnai running wire bolte no rok baksa buje kan mana mane je paitop mani je kiting khonjak ni rasuyawi kaisa ang kolok khana katange amo banyo rapnai ang yang homan khaina kha kotabo rapsina ikono khana to running wire family tang pula phaso bono suwai nai paigara nai suwai paiei no fulok nai tang no nai to ko ang sui pai kha ang ta ojaga thep nai thepui ombai no ang rapsnai je omo je thep mani je running wire no hongke tolao rinai ta kaisa je tisa jangnai no je mo busuk no hongke tola digi rinai ta ihi antiya tola digi ni hongke saka ornai saka ni ke tola ornai ulta khlai rinai ta orong kana hari ko saka ni tola ni saka amdike no rap janai ta asuk kuno kothin ya no ang hake no copy khlai rap di klai sesengnai ko hake diary ro ka kate kaisa no bo yang saka tei ti sawoi o duita tei no dawi ro hasnai hingke no ngai thansana ang to amla not serap mani ba nairi no ro galang easy se nai tong di no ro kalai sa no ro waisa ekbar nai pai taisa rap nani try ke mane video ni logi no ro ani video logi no rap hangke no kalai sa singjang nai ko nai di kaisa ngi thangka ang bono tabo homan sui nai ta mane side sui nai bahai ingka nai gena di ko ani ro kisa kaisa bara kaisa kolok ungtong kangka abono ang haki dagarei tei khaisa tei sotonoi ang bono homan khanya nai ta kanai de ang tei khlai di kanai di kisa kolok ungtong ko gang bon taisa ti khlai nai raja ga tabo tai khaksukni nai ta tai khaksuk tigini nai syam nai ta ko yang go to tei kisa bara abono thik khlai ta yam tikhina no robo sotonoi thik khlai na rita ko ang khlai na kha tabo onyo rapnani cheng sangai ta kana jeng tabo o running wire no sakang thepnya na jo nai jeng no ro ang rapani funugana nai jeng tabo khungangke ang kainei thepnya rakha tabo ang oro running wire no puila thepnya granai iko amhai ke gabon pore te kaisa wire nawoi boni saka tei rinai ta saka tei rikhanke obono hongkangke duita tei no kwchar tei dawai risinai iko iyo bahai ke tabo ang o tolani no saka rohonai o jaga ni kwchar ni no yango kaisa tei diary honai ta ko diary kha ta kaisa no hongkangke o duita tei no ang dawai ri rohasnai ta ko dawai rikha amtike no easy se no rok rap hangke no an log rap hangke video nai rap ke manai thangnai first time to maya no ngranai no nai khangke manai thango ang bo to kebni ro sring yang bo to hanyo ani ni sing no video nai rap mani ke tabuk to pura professional ingya phano kisa misa to khlai mangkangke ombo same process no tabo bono
mina milika homandang khanai ike homanung yang kangke hai puilani hai ke no sotonoi dagaroi bono tesa thik khlai nanai ka ke nai tong di norok ke iko yango bo khlai nanai kisa bara bono bo dagaroi sotonoi thik khai nanai ka beko khlai ka hingke omo same se tabuk naidi omo pura rapai mani nai tong di norok ang obo to blue charta khlai rapnai hingke skin colour kwcharo rinai hinui rapang ta nai tong di norok iko rapai khe hingke tabuk hingke tei kaisa homan khlai nyawi tongo ang iko tei kaini nai paikha tabuk bono kaisa rabna ka theboi join rwnai iko naitong di. Okay guys, norok to nugui mankana ang rabi paikya mulan jangsa bora paikya hingke ang tei kisa oro odek jenis ririka saistung no video khainai saistung no rapnai haini bagui video off khai tonkhankhe bogui rok thango kolokma wngui thanai kirui norok nainai selenai eyabo no uansugui video tanui rok maru hingke iko tabuk naidi ang obo tei kaisa line chengsai thangka je cross wng tongjak no rapnai hingke norok naidi iko puila ang theboi naka gaboni pore yang khaksa ni cross no ang nakha hingke aboni pore khe yang tui khe gurirui rohorka hingke aboni pore yang ni tola ni no running wire bon sakati seroke o blue no yang tui dai rohonai hingke tei kaisa no hingke dukia tui no dai rohornai ta wngkho ekam tui khe dai rohonai dai rohoi paikhe omono yang tui dagaroi haike soton sinai soton paikhe tei kaisa no baikhe dagaroi haike soton kangkhe borok kwrwing no ayang soton rikangkhe wngkha ta iko digi no sai thangka ta iko norok nugui mankha na tabuk obo haike mang rapainai tabuk khe ang khaksa pura se rabui se paikha hingke tei khaksa diki rapnai ang saisung video khainai ni bagui khlaimalia obo ang sabja kaisa ni pore se taisa chengsai tongo amsake yang samung pailaia bai video rok khainai rok pogoi thango confuru ke tobo je muitu mansa khlai tongo ang hingke iko naidi yang tui haike bului omo first ni chengsamani naidi guys kaham khe hingke ikom dikhe dawai bono haike bono bului nagra naita first ni ta omo first chengsamani hingke iko naidi hingke khai paikha hingke dikhe berapaiui sukpai dita ang kwbangma borok no beg rapani nugo haike no amla no keb no asuk tuijak rok nugya ta hingke abono norok bo rapdi onek naithogo tei se beg buduk no romphano rabai paikha hingke beg ragui bo thango double wire rwjakmani bagui beg rago onek no nabo naithogo chikon sak lwlwk khe rapha hingke onek se thasungui tongo hingke norok bo swnamui tuidi guys hingke ang to rapmani sate sate phabo phalo hingke norok nangui tongkha hingke ani ang oro ani Facebook tei Instagram ni link rirnai nor aro thangui ano contact khaimano hingke iko ang hikorok khe to rapis pai paikha hingke bwsak rapnani bagui kaisa chengsai paikha afuru se muitu mani rirao video khaina nango hinui hingke oro ang kaisa rabi paikha hingke omo rabi guribi paikha hingke norok no kuna bahai ke swnam
kuna snam pro tam nor khalanya nang iya borok nor phono gan ke ang rabi paigira na ke naidi iko hake rab khang ke ikom tike bulinga di sem no je puila rabi hai mai amhai tobo running wire no logi tuye ma bului matalang na kabono ke ko nai tongdi ko omtino same process se okam no kam omhai mahisi kuno oro pok jana ko jana kire abo na si kun maya jana ke sikire oro iko naidi rabi tongo ke naidi ro angno no phunogoi tongo na Ki ko ang tabuk nanyo front ito ko rap mani Aboy. ikaw Hay dan kamu. iya di tip di Abon. iya abia Okay. iko mo sabna na siya bo Boro bulu. abo na tip di okay iya bono yang teh ke buli Aba hay. Aku sih kesana nanya. iya bono ka yang pati buli sisi di Okay. iya di ke buli tam ya iya mati syarah tabuk ko amon sudah kaya ko itu kita bo iya mon sudah kaya Enggak. tahu iya banda sidi Abon danai. belum dari Oro. iya Abon saya dunia. tahu abon tu jauh dari abo tiga sebentar yang tiga sampai biar kita sampai kayak di tiga yang apa abo na kita kata iya rumah abo na kita kayak di kayak itu Ya kadang kau. Ini apa nih apa kayak? Tahu apa siapa ini? Iya abon tiap di. First of TV ba? Rabi lo ya experience itu. Abon na first dah mana? Sudah kayak deh. Okay. Aba. Orang nanya sih aja, ya senar boleh. Oh, kan hari tuh, mau yang nak tuh. Ambo kaya yang bukan. Lagi tuh hebat sakit tuh kok. Ini anh kalau nak hari tuh yang pun aja ta. Itu kan bukannya sebenarnya kok. Tunggu lah ya lah. Terus dia tam jangan tunggu itu. Tiba terus ada. Okay guys, iko kuna usok pekya ang tau kuna ni last ni rabi tongo. Okay, o jaga no besak saka tisajang ya angke noro kaham ke naidi. Omo besak seng mani last bolte omo kaisa rab bayi te kisa rab khang ke no bono bahai ke tamu khlai nai beti kiti sanai oro norok no paita. Okay, iko te kisa ang rabi phono gane nai tongdi noro. Omo rab bai khang ke no besak kasanai kasaya angsinai ga kunabu dikhe rab norok tabu kapke nai dita ge ko hake thebbai hake dabai kha nai tongji norok ang phone ri tongana Okay, ko guys ang motamoti khlaibai kya okay norok naidi dabu kuna budike khlai oino wire rok mane oino bag rok rabna hingke mane amla not ya oino bag rabna hingke mane dabu basic not rabna hingke to kuna rok asuk kuno khalangya naingya do but amla not rabna ni hingke kuna sasuwei rawei thepna rok dana rok nango
hingke konai di ang kuna o sok paikha tabo ang kuna tam khalainya nang ang norok no funugani hingke ang puila no rawi paigranai iko bara khe rai paikha amo kuna boro ranai do yang bo cross hingke abono rawi yango ang sugi rojnai ta hingke iko nahadi ang yamtike sugi tongo norok bo haike no suginadi jate bo gjanai jat kogui phaya jat angke to rabi rohoka mo 6-7 ta moton nok dawi rohokana norok to nong icha norok asuk dai hingke to 3-4 ta o phano dai mano hingke iko ang tei kaisa tei khaksa digini bo dawi tongkha hingke omhai no 3 digini no rawi amtike khaidi hingke tabo kwcharni ang dawi tongo iko eyam haike norok dawi nadi iko naidi ang funugani haike dawi nakhangke dawi nawi paikhe bono rab swnai ta tamkhe rab orobo kisa kosto ongdo do baksa o jaga o chai rok ongoi tongo but o jaga o kun khalaina kwrwui amo bono aswk kaham khe bo charwi mia hingke bono chata tui khe fano maro naitongdi bono bo haike no bului akubui ma khlainai hingke iko tabo no saka tisai rojnai bono hingke kaisa tui dai rohonai hingke tei kaisa no hingka hingke kaini tui no dai rohorchunai hingke naitongdi ke o jaga hingke nahadi ikomtike sotonui ma khlaio do hingke baksa hingka sotonui tight hingka hingke fire rok ongoi tongo hingke iko nainai di norok to nukkhana aswk onyo hai aswk naithokya chikon rok ongoi tongo hingke omo chikon wngmani karon hingke wire bo kisa chikon ambagui tei bo chikon oi thangka ta hingke iko taisa ang haike no rabi thangchunai naitongdi hingke to norok to ani o video no mane full details ke mane puilani chikon paithak jora nugui manglak tangoi hingka hingke saisung no video khainani saisung no rabnani hingke to belai no kosto ongoi thango hingke somoi somoi o video khaijar rok ongoi thango ang ek time o no video khlaiui bag no rabi maya tangoi hingka hingke chwngto no parani borok samung khlaina nango jesphano kaam rok ongoi thango hingka hingke rabi maya somoi kwrwui ongoi thango hingke rabjakya rok hingke jephru rabo afuru bo video tisai maya rok salsabai pairi maya salsabai rabi maya ni bagui jora maya video khlai maya pogui rok thango haini bagui ang norok no o jaga o full phunugui manglak hingke norok jodi no full video nangoi tongkha hingke norok comment khai sadi hingke norok bag nangoi tongkha hingke bo norok ang bai contact ongoi mano ang Facebook tei Instagram ni link rwi rwnai hingke norok contact khai mano tang bai hingke iko nahadi ang orek jora to rabi paikha hingke tabuk oro tei kisa kuna sok paioka hingke o kuna no bo same no aswk kaham khe charwi maya but chata tui khe fan maro hingke naidi ondike rabai paiui bono tamkhe ma soton norok no naidi hingke to norok nugui mankha na iko nahadi bono busu jora tui ma soton haifano je iko nahadi gap rok wngoi thango hingke ani monai ukologo sai tongo igolasa oro sotonmani singye ko taisa soton nango hinui sao hingke ang obo tei khalai maya bono sakata yang nagi amtui hinui sai tongmani bono hingke bo taisa soton di hingke sotonma je ajabo tangna amtui singke tangke sotonja hinui bono taisa sao hingke naidi iko dabo 2ta kuna rakha hingke oro tei kaisa kuna ngnai total 6ta kuna ngnai hingke je normal omo basic note by bag rabmani hingka hingke je boi haino mane je popular tabuk tui tongbai mani bag hingka hingke abo hingke 4ta kuna hingke no pai thango but amla note hingka hingke 6ta kuna wngoi thango hingke iko mo haike no naitongdi paiyasak hingke norok full video nangkha hingke to mane full tutorial nangkha hingke norok comment khai sai mano ang norok no full video bo renai।
but norok bokhalogoi manai dang hingke full video phunuknani thangka hingke video kisa logoi thanai o video se logoi thangka short khlaijak se tophano se logoi thangka hingke teibo speed ke rwke to norok to nugyangui thanai flick hingke norok bujiyangai thanai hingke imoni bagoi video kolok khe haifano ang kisa misa tanai video milrui rwkha hingke iko tawo haike tawo rapnai akhunai hingke iko tabuk oro hingka hingke tei kisa kunani gana o sopai o ka hingke oro bo haino hingke norokno ang hingke kom sujar to rap kha hingke naidei ko ang bag no pairei se rwkha ang no puila o no sajak bogoi thango video khlaina rwjakya jephru muitu mano operation khaijago hingke iko nukna ang oro bag buduk rok yasa rabui paikha takte sai rapnani naitongo hingke oro bag buduk rapmani norok no kisa phunukani hinui video khlai rwkmani hingke iko naidi bag buduk bwtui khe rap iko nahali bag buduk rapnani teibo simple se bag bwsak rapmani sai buduk teibo easy hingke norok to nugui mankha iko yagrani debra ni yagra khaiui tola saka rapkhe se pai thango bwkhwnai rapna rwngkha hingke no bag buduk bo haino easy sa khlaiman hingke norok naitongdi iko rabui tongo ang hingke ang kheto chair saka o achukgui se rabui tongmani hingke norok tola o juta rok nugui tongma juta rok ni ignore khaidi hingke bag buduk rabui paikha amose bag buduk rapro join rwma rok phunugui malia taglaso twngsa dajaknai afuru se muitu manui rok amo mwnai se muitu khai rok hingke ba buduk kwngsa rabai khe bag ni final o ikamtui hambai norok paithakjak nai tongma bagui.